Päevakorrapunkt 16, spordivaldkonna toetused. Tiia Teppan, palun. Tere taas. See teie ette on toodud nüüd siis väga oluline osa meie spordi juhtimise ja rahastamise korra ja korrastamise teemal, ehk siis spordivaldkonna toetused. See eelnõu on tõesti teil siin pikalt ja põhjalikult lahti kirjutatud lausa 17. leheküljel, aga tahaksin rõhutada, et kuidas selline pikk protsess toimus ja siin kohal tahan öelda, et nii paljude koosolekute ja ühisaruteludega eelnõu ettevalmistamist minu haldusalas kultuuripool pole veel varem olnud. Ehk siis juba 2014 detsemberis moodustati spordi nõukogu, kes siis hakkas ka probleeme ja ettepanekuid tegema sporditeenistusele ja kuulas ära kavatsusi, kuidas võiks olla meie spordi rahastamine ikkagi läbipaistev, selgem ja kõikidele ühtemoodi arusaadavam. Ja nüüd oleme jõudnud siis selleni, et on spordivaldkonna toetuste määrus, mis siis on teinud asja tõesti sisuliselt hoopis korrektsemaks. Ja siin on toodud siis välja eri meetmed, mida me üldse toetame, erinevaid eesmärke. Ja üldse sporditoetusi me anname viiel erineval eesmärgil. See on siis küll esiteks siis tervislike eluviiside propageerimine, saavutusspordisündmuste toimumise soodustamine ja toetamine, erinevate spordialade tutvustamine eelkõige lastele ja seda läbi siis Tartu linna meistrivõistluste, koolide vaheliste karikavõistluste ja Tartu sportlastele loomulikult võimaluste loomiseks, rahvusvahelistel võistlustel osalemiseks ning eraldi on loomulikult meie traditsiooniliste sportmängude võistkondade toetamise eesmärke. Ja nende eesmärkide täitmiseks on siis erinevad meetmed, mis on siis eraldi paragrafidena välja toodud. On spordiprojektide toetamise meede, need on siis Tartu linnas või Tartuga seotult piiritletud ajal toimuv spordisündmusse ja selle toetuse määr, maksimummäär saab olla kuni 3000 eurot. On spordisuurprojektid, need on siis Tartu linnas või Tartuga seotult piiritletud ajal toimuv spordisündmusse, mis omab rahvusvahelist ning Tartu linna väljaspoolt Tartut tutvustavad mõõded. Ja selle toetuse on alamääraks 3000 eurot. On Tartu linna meistrivõistluste toetamise meede, on Tartu koolide vaheliste karikavõistluste toetamise meede, spordi mobiilsusprojekti meede ning esitusvõistkondade toetamise meede. Määruses on toodud siis iga toetuse liigikohta taotlemise aeg, mis tingimused peavad olema täidetud, millised nõuded, millised dokumentid esitatud ja enamus punktides on toodud ka määrad, kui palju on võimalik üldse toetust saada. Nii et kui me seda punkti arutasime hariduskomisjoni, siis väga paljud volikogu liikmed ütlesid, et tõesti suur töö selguse saavutamisel on ära tehtud ja kultuurikomisjonisse tehti ka üks sisuline ettepanek, mis puudutab paragraaf 19, et spordi suurprojektide konsultatsioonide juurde tuleks kaasata spetsialiste väljaspoolt Tartu linnavalitsust. Ja me oleme ka linnavalitsusotsusega sellise ettepaneku muudatuseks teinud ja lisanud siia eelnõu juurde. Nii et ma loodan juba, et sellel aastal spordiprojektide, väikeste projektide toetamine läheb selle määruse järgi, kui te selle heaks kiidate ja me kõik oleme selguses täpsemat ja korrektsemat ja ei saa enam öelda, et ei teata, mille pärast, mida ja kui palju toetatakse. Aitäh ja ootan küsimusi. Ma näen elavad huvi, küsimused tulevad. Palun, kolleeg Riisalu, esimene küsimus. Aitäh, hea eesistuja. Et tegelikult mu küsimus ei olegi niivõrd selle eelnõu kohta käiv, selles mõttes, et see eelnõu on tõepoolest konstruktiivne,
aga mu küsimus on natukene laiem, et kui me Tartus näeme, et näiteks noored saavutavad maailma areenil üsna arvestatavat läbimurret ja ütleme siis niimoodi, et teatud kaalutlustel nad ilmselt ei tulegi küsima mitte kunagi toetust sellepärast, et toetuste küsimine on selline nii ja naa. Ja seda enam, et kui näiteks selle tubli noore sportlase lähisugulane on veel ka volikogu liige, et kas linnavalitsus näiteks võiks märgata, et selliste noorte toetamine oleks mõistlik, sest nad tõepoolest on saavutanud Eesti mõistes erakordseid tulemusi ja tegelikult ju Tartu linna elanikene. Et kas linnavalitsusel nagu selline meede või selline komme üldse on, et jälgida, mis meil tegelikult toimub. Lihtsalt heas mõttes ma küsin, et me võiks seda märgata, see annaks meile Tartu tutvustamisel, mis on siin meetmena kirjas, päris palju juurde. Aitäh. Ja aitäh. Loomulikult Tartu märkab. Tartul on noorte sportlaste toetamiseks eraldi kullafond. Ja kullafondi tõesti tulevad kõik need tublid saavutused ilusti ritta. On kuskil 120 noorsportlast, kes pretendeerivad kullafondi preemiale, ehk siis tulemustasule ja see läheb otse sportlasele spordiklubi kaudu. On kullafondi toetus ja on järgmine toetuse liik, mitte toetus siis, vaid tegelikult tulemust väärtustav rahaline preemia on olümpialootuste stipendiumid. Sellel aastal on see fond 25 000 eurot, mida me jaotame siis nendele sportlaste, kes on potentsiaalselt olümpiale minejad. Ja Rio de Janeiros tõesti on üllatavalt suur arv meil sportlasi minemas ja suveolümpiale minejaid me kõiki toetasime 2500 euroga personaalselt ja kes on taliolümpia peavad veel harjutama aastaga, nemad said 1500 ja nii edasi ja kullafondile said rahuldatud cirka 80 noort sportlast ja nende toetuste suurus oli siis 1000 eurot kõige maksimum ja 400 ja 500 eurot. Aitäh. Palun, kolleeg Inter. On. No, sa ei ole viimas reas. Tegelikult siis oleks võinud siin ka õiendis kirjas olla, et need ülejäänud toetuste skeemid jätkuvad, sest siit võis ka nagu järeldada, et see ongi nüüd nagu uus. Aga minu küsimus on pigem selles, et need kõik need toetused vähemalt siin alguses eeldavad ka oma finansseeringut, et kas nüüd selline variant, et on nii ja projekt, et see võiks ka täielikult linnatoetusel toimuda, et sellised variantid nüüd kukuvad ära, eks? Et minu meelest on palju asju, mida on võimalik teha ja mis oleks nagu võimalik ka täielikult linn finansseerida, kui ta on selline väga põnev, et praegu nagu väga ühte auku lähevad need. Aitäh, hea küsija. Ma arvan, et kõik need spordiprojektid ja sündmused ja üritused, mis meie juurde tulevad taotusi saama, on tegelikult erilised, omanäolised ja äärmiselt vajalikud. Et kui me annaksime sellise vihje, et keegi saab toetust täielikult linna eelarvest, siis ma arvan, et teised kõik hakkaksid tõestama seda, et nemad on sama tublid ja head ja seda oma osalust ei ole. Me viljeleme ikkagi sellist taktikat, et see spordiprojektide toetus on mingi sündmus, üritus, võistlus, kus on kaasatud nii oma osalus klubiraha näol, sponsorite osalus, mis on väga laialt levinud spordivõistluste korraldamise taktika, nii et me ei taha siin eristuda, et me hakkame nüüd raha nii sama ilusa jutu peale ajama, siis nagu te teate, tänapäeval on see projekti kirjutamine nii moodi läinud, et sinna siit suuri sõnu ja tegijaid tuleb palju. Hea näide on, kus me oleme annud rohkem raha, on võimlemispidu, mis käesoleval aastal oli viies kord nüüd Tamme staadionil ja kui nad esimest korda viis aastat tagasi tulid, nad ei teadnud ka ise, kui huvitavaks, kui suure arvuliseks ja populaarseks see võistlus kasvab, siis me toetasime neid rohkem, aga nüüd nad on juba piletituluga saanud ise rahastada ja nad jäävad juba kasumisse lausa sõna otses mõttes. Ja meie loomulikult erilised kulud maksame ära, nagu Tamme staadioni murukatte kaitseks toodav plastikkate, mis oli ise enesest juba 1800 eurot, aga seda me pidime hoidma linnavara, et jalgpallivõistlused saaksid seal toimuda. Nii et need on väga suurte läbirääkimiste ja ka eelarvete ülevaatamiste
teemal ja praktilise kogemuse baasil tulnud need punktid siia eelnõusse. See ei ole kuskilt välja mõetud, see on tegelikult igapäeva elus praktiliselt toimuva määrusesse kirjeldamine ja täpsustamine, konkretiseerimine. Kas soovisid veel? Ei. On veel küsimusi? Ja, aitäh. Ja on jõudnud kõnevoor siis kultuurikomisjoni esimehe Nikolai Põdramägeni kaasettekandega. Palun. Aitäh, volikogu esimees. Head kolleegid. See spordivaldkonna määruse eelnõu oli kultuurikomisjoni koosolekul päevakorras 2 nädalat tagasi. Tõepoolest tegemist on väga põhjaliku dokumendiga. Kultuurikomisjon kuulas ära ja tegi omapoolse parandusettepaneku, millest rääkis ka abilinnapea Tiia Teppan juba. Nimelt see puudutas siis spordi suurprojekti konsultatsioone. Ja komisjon leidis, et eelnõu on sobilik saata volikokku, et vastu võtta. Poolt oli 12 ja vastu oli 2 komisjoni liiget. Aitäh. Aitäh, et kaasettekandjale. Kas on küsimusi? Ei näe. Aitäh. Aitäh. Ma lootsin, et sa ikka küsid. Põhjus ei ole oluline. Sõnavõtusoove laekunud ei ole, repliigisoove on. Kolleeg Kinter, palun. No, väga lühike repliik. Ma nüüd väga loodan, et edaspidi ei tule seda, et reservfondist jälle leiame, et on ikkagi toetatud. Eks? Et kui siin öeldi, et ei ole erandeid, siis ma loodan, et siis sellest ka kinni peetakse edaspidi. Kas on veel repliike? Ei ole. Lõpsõnasoovi ettekandjal, kaasettekandjal, saalist ei näe. Minu kohus on panna teile ette hääletada eelnõu kohta. Kas soovitakse parandust eraldi hääletada ettekandes toodi välja? Siin linnavalitsus teinud ettepaneku väikese paranduse osas. Ei soovita eraldi. Siis panen hääletusele, kes on seda meelt, et see eelnõu koos parandusega on valmis vastuvõtmiseks. Palun käega märku anda nüüd. Poolt. Kas on vastuhääli? Ei ole, seega on otsus vastu võetud.